Ar 10 o Hydref, hysbyswyd Cynghoriad Ledled Cymru am lefel y cyllid y byddant yn ei derbyn gan Lywodraeth Cymru ar gyfer 2018-19. Yng Castell-nedd Talbot caiff ein cyllid ei leihau eto ar gyfradd o 0.4%. Mae tua 75-80% o gyllideb pob cyngor yn dibynnu ar y cyhoeddiad hwn, gyda'r gweddill yn dod o dalwyr treth y cyngor lleol. A hithau dan bwysau o ganlyniad i'r toriadau cynni a'r chmynwyd gan San Steffan, mae Llywodraeth Cymru wedi darparu modd ychwanegol i ddiogelu cyllid i Lywodraeth leol dros y blynyddoedd diwethaf. Ond i'r gwaethaf hyn, mae cyllideb cyngor Castell-nedd Talbot wedi dioddef gwerth 77 miliwn o doriadau ers 2010. Yn y flwyddyn ariannol nesaf, mae'n debyg y bydd rhaid i ni leihau ein gwariant o 10.2 miliwn ychwanegol mwyn gwneud popeth yn iawn erbyn 2022. Mae'n mynd yn fwy anodd i gyflwyno'r gwasanaethau y mae angen ar ein cymunedau oherwydd y cyfyngiadau ariannol sydd arno. Bydd angen gwneud penderfyniadau anodd gyda dewisiadau anghyfforddus ac anymunol yn y misoedd nesaf, ac nid oes modd o osgoi'r ffaith hon. Nid yw cynghorau fel ni mewn sefyllfau bellach i ddarparu'r un amrywiaeth o gefnogaeth gynhwysfawr ac yr oedd yn y gorffennol. Byddwn yn parhau i weithio mor galed a phosibl i leihau effaith y gostyngiadau hyn ar breswylwyr ac i ddiogelu gwasanaethau rengflaen cymaint a phosib. Fodd bynnag, byddai'n afrealistig i ddisgwyl i bethau parhau fel arfer yn gyffredinol. Mae'r cyngor wedi llunio ei gynigion cyllideb ac rydym bellach wrthi'n cynnal ymgynghoriadau llawn a thrylwyr. Mae'n bwysig bod preswylwyr, busnesau a grwpiau a sefydliadau lleol eraill yn cael y cyfle i fynegu eu barn ar y cynigion a drafft hyn, a sicrhau bod popeth yn gweithio'n iawn yn y pen draw. O ran gosod lefelau treth y cyngor, rydym yn llwyr ymwybodol o'r gyfynion a roddir ar preswylwyr mewn rannau eraill o'i bywydau bob dydd, gydag achosion cynyddol o galedu ariannol, dylid bersonol gynyddol a thwf cyflogau cymharol isel. Bob amser, mae'n rhaid sicrhau cydbwysedd rhwng y darparu'r adnoddau'r cyngor fel y gall cyflawni rwymedigaethau ariannol a moesol a sicrhau nad yw'r baich yn gwneud hynny'n rhy drwm ar y rheini sydd eisoes yn cael ein anodd tybeth. Byddwn yn gyfrifol, yn ddyfal ac yn drylwyr wrth wneud y penderfyniadau angenreidiol wrth bennu cyllideb y cyngor dros y misoedd nesaf. Just go that in, and I did make a mistake earlier on. Yn y flwyddyn ariannol nesaf, mae'n debyg y bydd rhaid i ni leihau ein gwariant o 10.2 miliwn ychwanegol mwyn cydbwyso'r cyfrifon a disgwylir ffigur tebyg bob blwyddyn rhwng nawr a 2022.